Jadi sebelum kita membaca kitab Hidayatus Shaliqin, semua kita berataan, kita membaca Astaghfirullahaladzim. Intinya kita membaca Astaghfirullah, mudah-mudahan karena bosan-bosan kita membaca Astaghfirullah dengan niat kita, mudahan diampun segala dosa kita. Dosa kita terkhusus dan dosa orang tua kita terkhusus, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat, mudah-mudahan seberataan kita diampuni. Dan yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, mudah-mudahan selamat kita seberataan dunia wal akhirah, dan mudahan juga orang tua kita dan keluarga kita dan jiran tetangga kita dan seluruh muslimin wal muslimat mudahan selamat seberataan. Kita mulailah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna wa fi salafina salih abihi sanadun ilaihi wa masyayikhna wa usadina wa walidina wa ajdadina wa lijaddadina wa li jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. الفصل الثاني في شرح الكلام. Pasal yang kedua pada menyatakan atau mengisahkan atau mempelajari akan gemar kepada membanyakkan perkataan. Adapun syarahul kalam, yakni sangat gemar, sangat senang kepada membanyakkan perkataan, maka yaitu dicela, maka yaitu dilarang oleh hukum syara', oleh hukum Islam. Karena firman Allah Ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Seperti firman Allah Ta'ala di dalam Quran yang artinya tiada bakal baik, tidak ada kebaikan pada membanyakkan perkataan mereka itu, melainkan seseorang yang menyuruh atau menasehati dengan berbuat sedekah, atau menyuruh dengan berbuat kebaikan, atau mendamaikan antara orang yang berkelahi. Nah, jadi ini malam sedikit kita bahas
di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah membanyakkan perkataan, bahwa di dalam kitab dikisahkan membanyakkan perkataan yang perkataan itu apabila ada faedah, ada manfaatnya, yaitu dilarang oleh hukum syara. Sebagai contoh yang kada berfaedah yaitu mengesah-ngesahkan kisah dunia, yang untuknya dunia itu untuk kemegahan dunia, bukan untuk akhirat. Di antaranya langkah itu ya kalau. Nah, adapun kita seandai membanyakkan perkataan tapi dengan caranya kita menasihati orang dengan baik atau masalah kebaikan, atau kita menasihati atau kita menyuruh dengan berbuat yang baik-baik atau mengesahkan tentang ilmu, nah itu disuruh dan itu dibolehkan, bahkan mendapatkan kebaikan di situ. Nah, itu bedanya ya kalau. Jadi nang dilarang itu orang nang berbanyak perkataan, nang perkataannya tuh kada ada faedahnya. Nah, itu intinya ya kalau ya. Itu seandainya kita umpamanya perkataan kita kada tapi berfaedah dikurangi, nah itulah jaka bahasanya ya. Jaka bahasanya itu. Nah, jadi ini malam nih anjuran daripada kitab. Yang kitab ini dikarang oleh Al-Imam Syekh Abdul Samad Palembani, yaitu beliau mempunyai guru, yaitu gurunya Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, dan juga sama sekalian sidin beisi teman, yaitu kawan sidin, yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dikenal Datuk Kelambayan. Otomatis kita paham sudah sidin ini orang nang bujur baik sudah yang kalah, dan bujur ulama nang bujur ulama. Jadi kita sebagai orang nang biasa, orang nang kita hakun mau umpati ulama-ulama nang bahari, kita umpati nang ada di dalam kitab ini ya kalah. Kita hendak selamat. Intinya kayak itu ya kalau. Ini pang cara selamat kita, ini pang cara senangnya kita karena di mana di akhirat. Nah, itu tadi antaranya nang itu ya kalau biar. Jadi mudah-mudahan kita amalkan. Seandainya perkataan kita ke orang berfaedah, kurangi ya. Orang dikurangi lah, dikurangi macam-macam pandir. Habis, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut," atau yasmut, gitu bisa juga. Hanya dua hadis lah. Telah bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, barang siapa ada ia percaya, barang siapa nang bujur beriman dengan Allah, bujur bertekad kuat dengan Allah dan juga dengan hari kiamat, maka hendaklah ia berkata-kata nang baik. Atau seandainya ia kada bisa berkata-kata nang baik, berdiam aja. Nah, itu jangan bahasa kitanya kayak itu ya kalau. Berdiam aja cukup aja sudah. Maka pulang di sini dikisah ini hadis masuk di dalam tentang adab wal iman. Jadi ini hadis, ini perkataan daripada Nabi kita, yaitu sabda sidin, masuk di dalam kitab masalah adab, membahas tentang masalah adab. Jadi mun seandai orang banyak kisah, banyak bepander, kada ada pandirannya itu, kisahnya itu jarang mengisahkan yang baik-baik atau kada bermanfaat, berarti orang tuh kada beradab tuh di antaranya. Ya kalau adabnya kada ada, atau boleh jadi imannya kurang. Nah, mungkin di situ kalau imannya kurang. Jadi seandainya kita ada banyak bepandir, kita bepandirnya kita kurang tapi bermanfaat, dikurangi. Masalahnya itu masuk dalam kisah adab, Bang. Itu masuk dalam bab masalah adab. Adabnya masuk di situlah, masuk di dalam situ. Kita kurangi ya. Kita kurangi itu. Maka pulang ini salah satu sifat yang dicela lah, sifat yang dicela, yang dilarang oleh hukum Islam. Ya, sifat yang dicela ini banyak bang lah. Di antaranya ini, nah seandainya kita mempunyai sifat ini, kita kada mungkin bisa dapat ma'rifat Allah Ta'ala. Atau boleh dikatakan kita kada sempurna lagi iman kita lawan Allah Ta'ala. Sedangkan kita hendak sempurna iman, sedangkan kita hendak selamat nantinya di akhirat. Mun kita hendak selamat, kada mungkin kita hendak seada-adanya masalah nang kaya ini ya kan. Otomatis kita hendak bujur-bujur melakukan yang disuruh, ya kan gitu, meninggalkan yang dilarang. Nah itu pang intinya.
Nah, itu penganjuran lah, anjuran daripada Rasulullah, anjuran daripada ulama-ulama kita. Yang paling satunya itu daripada Allah berataan ini. Jadi seandainya kita laksanakan, kita kerjakan, berarti kita pasien, kita patuh lawan Allah kita. Berataan kayak itu. Seberataan pokoknya kita kada tebang pilih ya kalau lah, kada pilih-pilih kita masalah nang kayak ini ya. Apa aja nang disuruh lawan Allah, amun itu dalam kitabnya, amun itu dalam hadisnya, kita kerjakan pelan-pelan ya kalau kita kerjakan insyaallah berataan. Niat kita hendak keselamatan, niat kita hendak bahagia karena di sana. Kita hendak bahagia kita hendak nyaman di sana. Habis dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kasura kalamuhu kasura saqatuh, man kasura saqatuh kasura dunubuh, man kasura dunubuhu kana an-naru aula bih. Nah, itu jelas peringatan luar biasa daripada Rasulullah. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, barang siapa banyak perkataannya, niscaya banyak jahatnya atau jatuhnya. Nah, itulah. Banyak berkata, banyak juga jatuhnya, banyak juga luputnya, jaka bahasa kitanya tuh kayak itulah. Dan barang siapa banyak jatuhnya, niscaya banyak juga dosanya. Dan barang siapa banyak dosanya, niscaya adalah api neraka itu terlebih aula, terlebih utama dengannya. Itulah. Jelas saja setelah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudahan satu bab ini kita bisa mengamalkan lah. Mudah-mudahan kita seberataan insyaallah. Ulun juga belajar mengamalkan, jadi kita semut. Jadi kita sudah paham dengan hadis ini penyakit badiamai dulu ya kalah. Jadi seandainya kita buka kumpulan berdiam ya Allah, bersusunyian kita kada jua bang itu ya kalah. Artinya yang baik-baik aja kita kisah kata bapak. Adapun yang masalah dunia kita itu bang, masalah dunia kita kurangi ya kalah. Seandainya kita terdapat kawan, kita terdapat kawan jauh atau kawan lama, hanya terdapat kita, yang paling kita gesek-gesek nang seadanya aja. Kada lagi nang kisah nang kayak apa duitmu, kayak apa usahamu, kayak apa ini itu tuh dikurangi ya sudah ya kalah, dikurangi karena itu kada bermanfaat juga sana akhirat. Nah jakanya kita takuni kayak sembahyang ikam, nah kayak ikam belajaran itu bagus saja, itu masuk aja dalam istilah akhirat. Tapi mun kada masuk dalam istilah akhirat, kada dibolehkan dan kada dianjurkan bagi orang nang salik ya kalah. Bagi orang nang hendak dekat dengan Allah itu kada dianjurkan. Apalagi dalam kisah nang masalah nang mainan-mainan tuh kada dianjurkan sama sekali. Kayak apa aja kita main futsal ke isok ya, itu kan ada kisah, atau kisah futsal, atau kisah sepak bola. Untung ada sepak bebinian lah. Iyalah, sepak bola. Tapi kata bapak, yang penting seadanya boleh. Cuman kalau untuk membanyak-banyakan itu nang kada dibolehkan itu nang kada dibolehkan. Kalau sedikit aja kita mengesah kada jadi bapak, kada jadi masalah lah. Tadi ada pun banyak, nah itu nang kada dibolehkan. Kebanyakannya itu nang kada dibolehkan. Ada banyakannya itu kada dibolehkan. Habis al-fasl tsalis fil ghadabi. Fasal yang ketiga pada menyatakan marah, banyak sarik. Adapun ghadab, adapun marah, maka yaitu dicela oleh hukum syara karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidus sabrul asal. Lalu sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marah itu ujar Nabi kita membinasakan akan iman seperti membinasakan akar seruntun akan madu. Apa tuh bahasanya tuh? Boleh juga nang dimakannya itulah, kayak model kayu kan dimakan boleh aja juga nang kayak itu tah. Ya bahasa kitanya nang kayak itu ya kalau. Jadi itu tah mun bahasa ghadab, bahasa sarik lah. Sarik itu kayak itu Bang.
model kayak mah habisakan iman nang ada, nah itu Pang sarik nih. Tapi sarik nang bujur, nah sarik nang kada bujur Pang lah. Adapun sarik kita gesan agama, sarik kita seandainya itu salahnya itu ke Allah lawan ke Rasulullah, sebagaimana contohnya inya melanggar hukum-hukum Allah, itu dibolehkan aja. Kita boleh marah dikarenakannya melanggar hukum Allah, melanggar hukumnya yang diaturkan oleh Rasulullah. Kita disuruh sarik. Jangankan kita, Rasulullah pun sarik benar luar biasa. Namun hukum Allah diinjak-injak ya kan. Namun hukum Allah dihancur-hancurkan, diada-adakan, itu sariknya itu Rasulullah tak yang lebih sarik daripada kita. Jadi sekarang seandainya kita nih sudah paham masalah hukum-hukum Allah, jangan lagi ditinggalkan nih, jangan lagi dibiasa-biasakan, dienteng-entengkan, dianggap sepele-sepele, jangan lagi. Sebagai contoh hukumnya Allah Ta'ala, kita duduk hadir di majelis ta'lim. Hadir di majelis ta'lim dengan niat menuntut ilmu agama, hukumnya wajib hukumnya. Namun sudah tahu wajib, berarti meninggalkan hukumnya apa? Haram. Meninggalkan orang nang menuntut ilmu itu haram hukumnya. Amun sudah kita menggawi nang haram, berarti apa? Dapat dosa nang kita dapat. Ya kan? Amun berdosa kita banyak, kemana bukahnya? Kemana masuknya? Sebab jalannya itu kemana? Ya kan neraka. Ya kan kayak itu. Istilah sebabnya kan kayak itu. Nah, itu. Ada jadi dalam hadis itu apa jadi kisahnya, bahwa Allah Ta'ala tuh menciptakan seorang hamba sesuai dengan jalan sebabnya itu. Seandainya kita tuh kebanyakan nang kita gawe itu nang baik-baik, nang disuruh-suruh, berarti Allah Ta'ala hendak menganjurkan kita tuh ke surga, hendak menganjurkan kita tuh nyaman kita di sana. Nah, adapun seandainya kita begawi-gawi nang kada-kada, nang kada baik, nang maksiat yang kita gawi, berarti Allah Ta'ala menampakkan, melihatkan bahwa kita ini pacangnya kan neraka. Itu ada dalam hadis Al-Ba'in itu ada jelas dikisahkan di situ masalah itu. Jadi sekitarnya aja lagi sekarang banyaknya apa yang kita lakukan di dalam dunia ini. Nah, apakah kita banyak beriman, kita banyak taat lawan Allah Ta'ala atau kada, kan gitu aja lagi kitanya. Atau kita banyak lupakah atau banyak ingat lawan Allah Ta'ala, tergantung kitanya aja lagi. Tapi insyaallah mudah-mudahan ingat Ta'ala subhanallah. Apa aja ya mutul mar'u ala ma sya'alaih, matinya seseorang itu kebanyakannya daripada nang apa yang inya gawi ya kan, apa nang inya dalam hatinya itu. Seandainya inya hidupnya ada tapi memikirkan Allah, itu kayak itu kena inya ujungan matinya kebiasaannya kayak itu. Namun seandainya kita kayak itu, seandainya kita nangka itu bisa juga. Seandainya kita nangka itu kebanyakan lupa, diubah tampulo masih ada waktu punai ya kalalah, tampulo masih ada waktu, ada nafas, ada wadah, tampulo ada seberataan, itu kita rubah pelan-pelan. Jangan hakun kada kita rubah ya kalah, tampulo masih kawadah, tampulo masih sehat, tampulo masih kawa macam-macam, itu kita rubah. Apalagi nang anu-anuman ini ya kalah, anu-anuman itu luar biasa tuh. Makanya jangan tapi koler itu jangan dimakani, cukup aja sudah kami bahari koler. Jadi nang anum ini jangan lagi koler, cukup aja sudah kami bahari ini hancur-hancuran dah hidup, jangan lagi nang anum ini hancur ya kalau lah, cukup aja sudah. Jadi nang anum ini harus rajin pokoknya, kada boleh kada rajin. Ini hukum agama. Nang nyaman itu kena ikam juga, bukan kami nang nyaman, ikam juga. Kami sudah merasakan kisah-kisah hancurnya bahari, kami sudah rasakan tuh. Jadi nang anuman ini jangan sampai nang kayak kita bahari ya lah. Nah itu intinya. Jangan sampai nang kayak bahari. Karena ikam merasakan pastinya kena lah. Pasti karena ikam sudah tuha kayak kami ini, ikam merasakan kena. Bujur sekalinya ujar guru bahari. Bujur sekalinya ujar orang tuha bahari itu. Mun masih nangka ini masih belum paham lagi, masih ketujuh beramian, masih pengantuk lagi nya ya lah, yang masih halus bang, yang masih kita paham bang. Nah itu bang, sampai ujar guru bahari, cukup aja sini aku nang tepi menuntut di sini, cukup aja ikam barang nang ketujuh menuntut, ya kan gitu. Cukup aja ya Allah.
Jadi harus bujur-bujur. Masalahnya kita kalau nyak ada bujur-bujur tahu di agama, karena ngalih akhir-akhir zaman ini bukan kenikmatan yang kelihatan, kesusahan, kesulitan yang ditampaikan Allah Taala. Makanya bala sing bala tuh macam-macam, bertubi-tubi, siang malam pagi sore macam-macam tuh bang, sudah kita beritanya. Beda lawan bahari. Nah sekarang seandainya bala itu ada, musibah-musibah tuh ada, mun kada pakai iman kayak apa kita hendak menjalankan itu, kayak apa kita hendak tenang. Ketenangan tuh hanya pakai iman aja, bukan pakai logika, bukan pakai pemikiran akal biasa. Ada iman yang mulah kita tuh tenang. Nah itu bang lah, iman yang mulah tenang. Kayak contoh kita dicuntan orang, atau contoh kita dapat musibah. Seandainya iman kan ada hancur kita, rusak kita, rusak bujur rusak. Ya karena iman ini bisa pang mengembalikan tuh bisa. Oh jadinya aku kena musibah, oh Allah jua sekalinya nang mau musibahi aku. Lalu nya berpikir, sako aku jua sako nang salah. Oh sako aku jua sako nang banyak dosa. Jadinya kayak itu. Orang imannya kayak itu membolehkannya. Mun seandai kata beriman ya siapa-siapa kan yang disalahkan tuh. Macam-macam aja banyak lah tutumpah jadinya. Cirinjing kata balik jadinya, kucing gak menyepak jadinya, macam-macam kucing nang kada ada salah itu disalahkan juga ya pun kehancuran hatinya orang kada beriman tuh. Itu makanya ini malam bagus kita belajaran membuka kitab, niat kita tuh pang mau ulang-ulang pelajaran bahari segera kita tuh paham, mengerti kita segera masalah nang kaya itu ya kalau masalah iman, masalah Islam, masalah pelajaran Islam, pelajaran iman. Nah itu intinya kita orang itu. Lawan Bapak Edah, Pak Edahnya luar biasa juga, banyak juga manfaatnya luar biasa juga. Sampai-sampai faedahnya itu di dalam kisah kitab-kitab nang lain dikisahkan. Orang nang menuntut ilmu agama jikalau berdoa jikalau meminta kepada keluarga nang sudah meninggal itu diampuni sebaratan keluarganya itu. Asalkan keluarganya itu orang Islam. Nah, itu faedahnya tuh luar biasa orang nang menuntut ilmu ini nah. Seandainya kita bisi kuitan, bisi datu, bisi macam-macam umpamanya yang sudah meninggal nih, kita doakan dengan berkat penuntut ilmu ampihnya disiksa jikalau disiksa, amun jikalau nya senang tambah disenangkan lagi oleh Allah Ta'ala. Itu keberkahannya orang menuntut ilmu. Kapan lagi kita hendak menghadiahkan orang yang sudah mati? Mun kada dengan yang kayak ini nah. Ya kalau lah kada ada jalan lagi, kada ada pas waktunya, kada ada lagi mun kada dengan nang kisah-kisah nang kayak ini, dengan Mbak Amalia, dengan menuntut ilmu, dengan sebaratan itu kita kalau bisa menganukan orang yang dalam kubur tetap. Ya kalau lah. Nah itu sayang aja kalau lawan kai. Nini sayang aja kalau kai nini uma abah sayang banyakin untuk ilmu. Untuk ilmu nih juga kada juga dipastikan diharusakan pintar kada juga, ada juga. Yang penting gitu dah. Yang penting kita tampilkan kelakuan baik kita ya Allah. Tampilkan kelakuan baik kita. Orang nang dikubur melihat Rasulullah melihat senang, Rasulullah alhamdulillah. Orang dalam kubur gini senang ya Allah. Apalagi Rasulullah. Apalagi Rasulullah senang luar biasa. Nah subhanallah. Datu nini berata digandang-gandang ya kita seberata. Ini kadang kitanya pang bisa lupa lah. Kadang kita ini masalah nang kematian tuh kita kadang kada ingat lah, ada ingat lalu. Kadang hati kita ini kebanyakannya juga kenapa jadi kada ingat dikarenakan dunia nang hibak dalam hati kita. Dunia ini hibak penuh, dunia itu dalam hati kita. Jadi nang masalah itu kita kurang ada getaran. Nang jadi Nabi itu apa kafabil mauti mau'izah. Padahal Nabi kita dengan mengingat mati itu cukup aja sudah untuk menggetarkan hati orang itu Nabi kita. Tapi diingatkan mati tapi kada bergetar. Nah itu kenapa ujar guru-guru bahari, karena hatinya sudah penuh lawan dunia. Hatinya sudah penuh lawan kisah-kisah dunia. Cinta sudah lawan dunia. Itu pangan jadi mulai kada bergetar lagi hati tak. Dikisahkan mati malah tertawa inya. Ada orang bahari dikisahkan mati menangis. Dikisahkan mati itu takutannya luar biasa. Itulah orang bahari. Orang sekarang kada tertawakannya aja. Nah itu Pak. Modelnya tuh kada percaya mau dikisahkan tentang masalah mati ya.
Padahal kada boleh pun kayak itu, kada boleh pun kayak itu ya kalau lah kada boleh kayak itu. Kita mengatakan dan kita kena pacang mati juga, kita pasti kayak itu juga. Ya Allah. Itu orang sangu lah, sangu pintar ya. Itu sangu. Jadi itu aja kita banyaki kisah-kisah agama yang kita utamakan. Adapun kisah-kisah yang masalah dunia kita boleh kita menuntut ke apa, tapi kita kada itu yang kita utamakan. Ngati baik-baik ada itu yang kita utamakan. Dikarenakan kisah-kisah akhirat itu terpakai kena itu terpakai di negeri akhirat. Nah, adapun kisah-kisah dunia, ilmu-ilmu dunia itu kada terpakai lagi kena di akhirat. Habis masanya kena. Dan itu kan berjangka juga, itu berjangka. Sebagaimana contoh kita sekolah kelas 1 yang pelajarannya 1 tambah 1 2 yang kelas 3 belain lagi. Nah itulah dunia. Nah adapun kisah-kisah akhirat nih maunya kelas 1 kak kelas 2 kak kelas 3 kayak sembahyangnya nih mau waktu juga. Ya kalau lah adalah pindah belain lah. Oleh kelas 1 sembahyangnya 3 waktu, kelas 2 4 waktu, kelas 5 hanya 5 waktu ada kayak itulah. Ada tak kalah. Jadi sama berataan, rukun Islamnya sama, umurnya sama juga. Kayak rukun imannya juga sama, 6 yang diketahuan nih ya Allah itu. Namun sudah kita paham nang itu mana nang kita tegasi, mana nang kita utamakan. Nah tinggal itu aja lagi, tinggal itu aja lagi. Ya, tapi insyaallah Allah biar alim insyaallah. Insyaallah dan kita support ya kalau apa kita support tonggalannya bahasa kita ya kita dukung ya kalau kita dukung tapi kita juga harus juga hebat juga kita harus juga bisa juga ada boleh juga kita dukung orang tapi kita nang ada bisa jangan juga ya kalau jadi kita harus juga baik harus ya nyatakan bujur-bujur hidup nyatakan baik-baik. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ghadiba ahadun illa ashfa 'alan nar." Telah bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi kita, tiada marah seseorang itu melainkan atas api neraka jahanam. Jadi orang sarik tuh ya tuh neraka jahanam tuh mukanya tuh. Ya jadi guru bahari amun orang sarik sambat aja di neraka jahanam muha nyawa aja sih bisa sampai soko sarik tapi pun kawan parak pang lah amun kawan jauh bisa pengalahian sekole. Nah itu tuh jalan Nabi kita lah daripada neraka jahanam sarik nih tapi sarik nang kada di anu bang lah sarik nang kada untuk syariat nang kada untuk hukum Allah apabila hukum Allah itu dibolehkan sarik bahkan disuruh. Nah itu pang ya bang. Ya sampai sini aja dulu lah. Wallahu a'lam bishawab. Kita membaca sedikit ini. Mudah-mudahan dengan berkat membaca kitab yang sedikit ini kita seberatan diampuni Allah dosa-dosa kita dan dosa orang tua kita dan dosa keluarga kita dan dosa keluarga kita yang telah meninggal beratan diampuni oleh Allah. Berkah kitab menuntut ilmu agama dan mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah beserta keluarga kita juga terkhusus ya orang tua kita yang masih hidup dan yang sudah meninggal pun sama dan mudah-mudahan juga dosa jiran tetangga dan mudahan selamat seberataannya itu juga dan juga selamat seluruh muslimin wal muslimat berkah kitab berkah menuntut ilmu berkah Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.